أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь аьлла вайга, бусалба вежарий: «لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا». Шу ялсамане чу гӀур ма дац шуна, шу ийман диллина мел доцу. Шу ийман диллина мел доцу, ялсамане чу гӀур ма дац шу бохург ду. Баккъала ийман дина хила волуш волу стаг, и ву ялсаман охӀланах. Боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь, и ийман боху боккхабеш ву вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа а шеко яц, ийман бохучунна чулацам вуно боккха бу. Вай цуьнан хьокъехь вуно цхьа 100 герга хутба а динера, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хилла долуш долу цхьана хьадис тӀе а доьгӀна. «الإيمان بضع وسبعون شعبة». Ийманна 70 а масех дакъа ду аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فأفضلها», оцу ийман декъошех уггар сийлахь дерг, хьалхара дерг, уггар дезаниг иза ла илаха иллаллах ду. «وأدناها إماطة الأذى عن الطريق». Оцу ийман уггар лахара дакъа, тӀаьххьалле дакъа, оцу декъошех тӀаьххьалле дакъа, иза новкъара хӀума дӀаяккхар ду, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Лакхарий, лакхарий хьагӀ а дина, оцу юккъера хьакъастош, кхин цхьа дакъа хьагучудаьккхина вайн Элчано. Иза хӀун ду? «والحياء شعبة من الإيمان». Эхь-бехк иза а оцу ийман декъошех цхьа дакъа ду аьлла. Цунах лаьцна дуккха къамелаш дира вай, бусалба вежарий, вайн цигахь билгалделира ийман бохучун чулацам вуно боккха хилар. Маттаца со бусалба ву аьлла, цул тӀаьхьа Делан шариӀатца а, Къуръанций, суннатций нисвала гӀерташ дӀавоьдуш ца хилча, цунах кхачо хуьлуш ца хилар вайн билгалделира. Вайн Элчано цундела боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا». Шу ийман диллина мел доцу ялсамане чу гӀур ма дац шуна. «ولا تؤمنوا حتى تحابوا». Шу ийман диллина дац шуна, шу вовшех дезаш дацахь аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина вайна, ялсамане чу гӀур болуш болу нах а, уьш вовшех дукха безаш хир бу аьлла. Ялсамане чу гӀур болуш болу нах, уьш вовшех дукха безаш хир, цхьа вежарий санна хир бу уьш аьлла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала цхьа вежарий дойла вайх. Баккъала а хила долуш долу, дуьненан маслахьатана а доцуш, АллахӀ Делан дуьхьа вежаралла вайн ма-хаъара, Далла гергахь вуно чӀогӀа деза ду иза. Кхана долчу къематдийнахь вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа нах хир бу шайна айбина меттигашкахь, нуьре хир йолуш йолу меттигашкахь хир бу уьш, пайхамарш а, тӀемаш дӀа дин къуьйсуш гӀазотехь дӀакхелхина болуш болу гӀазоташ а, иштта вуно даккхий Ӏибадаташ дина хила болуш болу нах тӀехь сецбуьйлуш, ванахь уьш пайхамарш бу те, пайхамарш ма бай цу юкъахь, ванахь уьш пайхамарш бу, атта уьш муьлш бу те, хӀокхара дуьнен чохь хӀун дина те, оццул АллахӀ Дала кхел лерам бан бохуш, пайхамарш тӀехь цара хьегаш хир бу боху, оццул чӀогӀа АллахӀ Дала лерам хир бина бу церан. ТӀаккха цаьрга эр ду-кх, дуьнен чохь АллахӀ Делан дуьхьа гергарлонаш лелийнарш бу уьш аьлла. Цундела Делан дуьхьа гергарло леладар, тӀаккха вовшех тӀе вахар, зиярат дар, вовшех накъосталла дар, ва ислам вайгара вуно чӀогӀа лоьхуш боху бу иза. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхерар, АллахӀ Делан дозанаш Ӏалашдар, вайна дӀахаа деза, бусалба вежарий, вай дӀакхелхар долуш хилар. «ثم تبعثون», цул тӀаьхьа АллахӀ Дала дӀакхелхинчул тӀаьхьа, цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, дуьне бохку чекхбаьллачул тӀаьхьа, АллахӀ Дала юханехьа вай гӀиттор хилар. «ثم يحاسبنا الله عز وجل». ТӀаккха АллахӀ Дала тахана вай дуьнен чохь лелош хила долуш долчуьнга хьаьжна, мел лелийна хила долуш долчунна а АллахӀ Дала хьесап дийр ду вайна. Тахана вай нагахь санна диканиг лелош делахь, цхьа а шеко йоцуш вай дина хила долуш долу дикалле бекхам карор бу вайна. Нагахь санна тахана вай ледарло яхь, чӀогӀа дохко дуьйлур ду-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара: «إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا». Баккъала а, хьан хазар, хьан гар, хьан даго йина ойла, ша дерриге АллахӀ Дала шегара жоп доьхур долуш ду шуна боху. Цундела вай мича-мичахь дӀахьоьжуш делахь, хьо нагахь санна хьарам долчуьнга хьоьжуш хилахь, хьуна дӀахаалахь, цхьа де догӀур ду хьуна, цхьа хан йогӀур ю хьуна, АллахӀ Дала эцу хьарам долчуьнга дӀахьежарна АллахӀ Дала хьоьга жоп доьхур долуш. Эцу кеппара хьарам долчуьнга хьо ладугӀуш валахь, хьуна дӀахаалахь, цхьа де догӀур ду хьуна, цхьа хан йогӀур ю хьуна, АллахӀ Дала эццахь ахь лан хӀунда дуьйгӀира аьлла хьоьга жоп доьхуш. Эцу кеппара нагахь санна хьо вон ойланаш йолуш валахь, даг чохь хьагӀ йолуш хьо валахь, даг чохь цабезамаш болуш, нахана гӀо бохуьйтуш, хаза хеташ, дика бохуш хала хеташ, иштта хьагӀ йолуш хьо валахь, эцу ойлана АллахӀ Дала ша делла шен лайшна юкъахь массо а доькъучуьнга ша вара, массо а хӀуманна луш верг ша вара, ша деллачунна хьо реза хӀунда ца хилира бохуш, юха АллахӀ Дала вайга жоп доьхур долуш ду. Цундела вай хьалха дийца ма-дийццара, и хьагӀ-м, и хьагӀ ахь цхьаьнца хьагӀо а лаьцна, цуьнца цхьаьна лелош яц и хьагӀ. АллахӀ Делаца къовсавелла хьо, АллахӀ Дала делларг бен цуьнгахь хӀумма дац, и АллахӀ Дала цуьнан делла хила долуш долчунна хьо реза ца хилар ду иза. Цундела иза ийманна декъош цхьа дакъа ду бохуш мацах ца дийцира вай, АллахӀ Дала хьайна деллачунна хьо реза хилар. АллахӀ Дала иштта бисина хила болуш болу шен лайшна декъа хила долуш долчунна цхьа хьагӀ ца хилар, оцу ийман декъош цхьа дакъа ду бохуш дийцира вай. Амма хӀетте а, бусалба вежарий, и хьагӀно хӀетте дӀахоьцуш бац вай дукхах болуш болу вежарий. ХьагӀно лаьцна бу. Стагана дика бохуьйтуш, иштта хилла цуьнан, вуьшта хилла цуьнан, иштта хилла дара цуьнан бохуш, стагана цхьа хилла болуш болу дика боху буьйцуш, тӀаккха цуьнга цхьа ледарло яьлча, иза-м хьала а вахьа къайлайоьллуьйтуш яц вай тхуна. Амма бусалба стаг муха хила веза аьлча, кхана догӀучу къематденахь АллахӀ Дала хьайн сакхталлаш хьулъе хьо лаьаш валахь, вайх хӀоранна а дуьненан дахарехь сакхталлаш хуьлу. Цхьа а тӀекхиа ца лаьаш, вайга ледарлонаш йовла ца йовлахь, йовла а йойр ю дахарехь, хӀуъу нисло. Къинош АллахӀ Дала вай Ӏалашдина дац, делахь АллахӀ Дала вай дохко девлчхьана вайн гечдеш ду, муьлхха къа далахь иза. Муьлхха къа далахь хьо доггах дохко ваьлча, вайна АллахӀ Дала гечдеш ду. Амма и къинош кхана догӀучу къематденахь вайх хӀора а, тахана дуьнен чохь цхьадолу хӀумнаш вайна дицдала там бу, амма кхана догӀучу къематденахь вайша дуьнен чохь мел лелийна хила долуш долу хӀума, вайша дуьнен чохь бӀаьрг мел тоьхна хила долуш долу хӀума, ла мел доьхна хила долуш долу хӀума, мел дийцина хила долуш долу хӀума, ша дерриге дагадогӀуш хир ду вай. АллахӀ Дала и кхетам хьалур болуш бу вайна. И массо а ма дагахь долуш долу вай хӀора а, оцу денахь вай хӀора а тӀе а кхочуш, вайн хьесап дечу хенахь, и къинош АллахӀ Дала хӀинца хӀокху Делан халкъ хьалха шу хьагӀ а, со юьхьӀаьржа хӀуттур-кх бохуш, вай къийлалучу замангахь вайна лаахь, АллахӀ Дала вай сакхталлаш, оцу нахана, Дела шен халкъана хьалха уьш гучуяха вайна ца лаахь, уьш АллахӀ Дала хьулйина вайна гечдан вайна лаахь, вай хӀун дан деза аьлча, кхечун сакхталлаш хьулъян еза-кх вай. Делан Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен бусалба ваша я шен бусалба йиша, цуьнгара ял хила йош йолу цхьа сакхталла, и хьулйинарг мила валахь, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала цуьнан сакхталлаш хьулйийр ма ю. АллахӀ Дала оцу халкъана хьалха инзаре хила долуш долу, дуьнен чу мел даьлла хила долуш долу адам дӀахӀоттийна ду цигахь, царна хьалха хьан сакхталлаш гучу а яьхна, АллахӀ Дала хьо юьхьӀаьржа хӀотто волуш вац, тахана дуьнен чохь бусалбачу нехан сакхталлаш ахь хьулйинчул тӀаьхьа. Амма уьш яржош хьо валахь, тӀаккха АллахӀ Дала и яржош верг а юьхьӀаьржа хӀоттор волуш ву. Цундела юха а, ай бусалба вежарий, чӀогӀа кхерам бу нехан сакхталлаш йийцар а, нехан сакхталлаш яржар а. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна иза балха юхадовла. Иштта вай дуьнен чохь дина хила долуш долу диканне хьаьжна, АллахӀ Дала вай хьегна хила долуш долу халонашка хьаьжна, вай дина хила долуш долу Ӏибадаташка хьаьжна, тӀаккха АллахӀ Дала диканца бекхам бийр бу вайна. Нагахь санна дегӀан ламазашна тӀаьхьа а ваьлла, ма товлеш нагахь санна, иштта лелаш болчарна, царна а шара шайна бен, шайн догӀмаш бен бехк ма биллийла-кх. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «فريق في الجنة وفريق في السعير». Ша хьесап динчул тӀаьхьа цхьа тоба ялсаманен чу гӀур ю, цхьа тоба жоьжахатен чу гӀур ю, аьлла сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела цигахь выбор яц. Я цхьа а выбор йолуш болх бац цигахь, я ялсамани чу ваха везаш ву эццахь, я жоьжахатен чу ваха везаш ву. Цундела мел йоккха риск ю тахана вай ледарло йина, Далла хьалха вай дӀадахар. Йоккха риск ю иза, хӀунда аьлча юха ван меттиг хьуна хир болуш бац. Юха хьо дуьнен чу а ваьлча, юха хьоьга Ӏибадаташ дойтур дац, юха хьоьга тобанаш дойтур дац, юха хьо нисвалуьйтур вац, Делан цӀена лай хила хьуна цхьа а агӀо хир бац хьуна хьо веллачул тӀаьхьа, хьан дахар дӀадаьллачул тӀаьхьа. Амма вай хӀора а, вай дӀакхелхинчул тӀаьхьа, вай хӀора а къахьегнарг сатуьйсуш хир ву кху дуьнен чу веана, да вис, цкъа ла илаха иллаллахӀ ала кху дуьнен чу ван йиш елира шен бохуш. Цкъа ла илаха иллаллахӀ ала. Ма доккха хӀума ду, я бусалба вежарий, ма доккхачу ниӀматангахь ду вай. Ма дукха богӀийла ю вай иза. Амма шен дегӀаламашна тӀаьхьаваьзна леларг Да висийла-кх юха а веана, Делан цӀена лай хила бохуш, и велха а велхар ву АллахӀ Дала, оцу тобанах ма дойла-кх вай. «فلن يذوق عبد طعم الإيمان حتى يرضى بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا». Цхьана а лайно баккъала а хила долуш долу ийман цуьнан хаалур ма дац хьуна. Баккъала а хила долуш долу ийманан чам хаалур ма бац хьуна цуьнан, нагахь санна и АллахӀ Дела шен Дела хиларца иза реза хилла а вацахь, ислам шен дин хиларна а, иза ислам динах тасавелла а и вацахь, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баккъала а шена масал а оьцуш, ша шена тӀаьхьа а возуш, шен элчанца цо лаццалц ийманан чам хаалур ма бац цуьнан. Делан элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ثلاث», цхьа кхо хӀума ду аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ثلاث», кхо хӀума ду аьлла. «من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان». И кхо хӀума шегахь долуш верг, и кхо хӀума шегахь долуш верг баккъала а хила долуш долу ийманан чам хаалур ма бу цуьнан аьлла. ХӀун боху те вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Вайна ца лаьа баккъала а хила долуш долу ийманаш вай дегнаш чохь хила, вай дегнаш АллахӀ Дела везарехь, АллахӀ Делан дин дезарехь, вай дегнаш дуьззина хила ца лаьа вайна, бусалба вежарий, хӀоранна лаьа ма лаьа вайна. Цундела вайн элчано хӀун боху, хьовсий вай? Кхо хӀума ду боху, дукха дац, 10 ду ца боху, 20 ду ца боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхо хӀума. Хьалхарниг: «أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما». АллахӀ Делий, АллахӀ Делан элчий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху дуьненал а, хӀокху дуьнен чохь мел долуш долчу хӀуманал а цуьнан дукха дезар. Эцу АллахӀ Дала бохуш хила долуш долу хӀума, Делан элчано бохуш хила долуш долу хӀума, хьайна дезаш хилийла иза, хьанна дезаш хилийла иза, царна лаьаш, цаьршинна лаьаш хила долуш долу хӀума, ахь хьалха даккхар даиманна хьалхарниг и ду-кх. ШолгӀаниг: «وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله». Ахь АллахӀ Делан дуьхьа цхьаьнца бусалба вежаралла ахь леладар. АллахӀ Делан дуьхьа и дукха а везаш, цуьнца ахь вежаралла леладар шолгӀаниг ду. Далой вайна иза аьлча, вайн дан йиш йолуш хӀума ду-кх иза. Делан дуьхьа гергарлонаш леладар, иза шолгӀаниг вайн элчано хьахийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. КхоалгӀаниг: «وأن يكره أن يرجع إلى الكفر كما يكره أن يقذف في النار». Тахана цхьанне вайн, хӀо цхьанне ша цӀерга кхоссина вагавайта лаар дуй? Ша цӀерга кхуссур вуй, тахана хиъча вай хӀуъу дуьйцур ду, хӀуъу тӀелоцур ду-кх вай, хӀунда аьлча дегӀан Ӏазап вайн лалур дац. Оцу кеппара, тахана хьо дуьнен чохь волуш, хьо дийне волуш, хьайн цӀерга кхосса хьуна ца лаарх терра, я хьайн дуьнен чохь хьайн цхьа цатам хилла, дегӀан Ӏазап хилла, хьайн цхьа чӀогӀа Ӏовжа варх вай, маццал чӀогӀа кхоьру вай хӀора ву а. Шен цхьа бохам хилла, ша цхьаьна лазаван, ша цхьаьна вахьа Оццул а чӀогӀа хьайна тӀе кестнал дарна кхоьруш, хьайгал кестналлех цхьа ширках долуш долу хӀума ахь алан, ахь данна кхоьруш, хьо кестналле вожан кхоьруш, оццул чӀогӀа хьо кхоьруш хилар ду хьуна аьлла. Цундела, бусалба вежарий, иштта и кхо хӀума шигахь долуш верг Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баккъала ийман чам хаалур бу аьлла цунна. والمؤمن, муъмин стаг мила ву аьлча, من امتلأ قلبه من محبة الرسول صلى الله عليه وسلم, иза ву-кх Делан Элча везарехь шен дог дуьзнарг ву иза. فقدم قوله على قول كل أحد, Делан Элчано аьлла хила долуш долу хӀума, хьанна аьлларг долу муьлхха дош Ӏадда а дуьтий, нехан дешнаш, шен дешнаш тӀехьа а тоттий, Делан Элчан дош хьалха доккху цо. واتبعه واقتدى به, цунна тӀаьхьа возу иза. Цуьнан гӀиллакхаш хьаоьцу цо, цуьнан весеташ хьаоьцу цо. И ву-кх муъмин стаг. المؤمن, муъмин стаг мила ву? من أحب للمؤمنين من الخير ما يحبه لنفسه. Бусалбачу нахана шена деззарг диканиг дезаш хилар ду, и ву-кх муъмин стаг. Иштта цунна ца дезар ду-кх бусалбачу нахана шена ца деззарг. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь ма-аллара: لا يؤمن أحدكم, шух цхьа а ийман диллина вац шуна, حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Цунна деззалца, шен бусалба вешина шена деззарг цунна деззалца. Вайна диканаш хила лаьа вайна, дика боху хила лаьа вайна, аьтто хила лаьа вайна, вай могуш хила лаьа вайна, эцу кеппара хьайна деззарг хьайн бусалба вежаршна а, хьайн бусалба йижаршна а хьо дезаш хиллалца, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан ийман кхочуш хила дац боху вайга. Цундела, бусалба вежарий, эцу цхьана хьадисца тасаделча, хийла Делан Элчан хьадис хуьлу, кхин дукха хьехамаш бац а оьшуш, эцу цхьана хьадисах Делан Элчан цхьана весетех хьо тасавелча, дуккха а хӀума чулоцу ахьа. Масалан, хӀокху хьадисца вай Ӏамал йича, Хьайн бусалба вешин деза, хьайна деззарг хьан бусалба вешин хьо дезаш хиллалц, хьо ийман диллина вац хьуна бохуш хилла долуш хьадис. Вай хӀораммо тахана дагахь а Ӏамийна хьадис. Вайн тахана оцу ара ма-девллинехь, де цхьа а хьадис ца хаьа, схьа а ма ца хууш, дӀа ма-девлла вай, дукхах дерш. А дуьненан къамелаш, новаш, нехан хӀумаш, наха хӀун эцна, муха эцна, и хӀумаш диц ца ло вайна. И хӀун ду, ай бусалба вежарий, вай набарш еш ду вай. Хьехам бечун набарш еш ду вай. Наб бен ца еза Делан Элчано къамел дечун, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаберш телефонаш ловзош бу, аса къамел дешшехь. Цхьаберш шучу къамелаш деш бу. ХӀара хьанна дуьйцуш ду? Деа-пхеа сахьтехь кечам бина, цхьа пайда хир бацара те аьлла къамел деш, шух къамелаш деш ду. Шу ладогӀа дог ца догӀу. И ду ийман. Цундела къамелаш Ӏадди, цунна гуш ма ду шу. Телефонаш дӀаяха, маьждиг чу веанехь телефон дӀаяха, хьуна оьшуш яц и телефон. АллахӀ Дела волчу веана вац хьо. Маьждиг чохь телефон муха ловзо, субханаллахӀ. Оцу цхьана хьадисана тасаваьлча, вайна юкъара дӀадевлла хила долуш долу сакхталш хьадагардо вай. Уггаре хьалха хьагӀ дӀайолу вайна юкъера. ХьагӀ дӀайолу вайна юкъера, иштта хьагӀ ю иза, бусалба вежарий, цхьаболчу нехан Ӏамалш, цара хала деш хила долуш долу ламаз, цара хала кхобуш хила болуш болу и мархи бутт багийна дӀабоккхуш ю и хьагӀ. Цхьаболчу Ӏамал-Ӏибадаташ иштта догӀуш ду оцу хьагӀно. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь, шен къамелехь ма-аллара, оцу хьагӀно, оцу лайне, и хьагӀ лелош хила волуш волчунна Ӏамал-Ӏибадат цӀеро дечиг хӀаллакдарх терра, цӀеро дечиг дагадой дӀадоккху цо. Оцу кеппара цуьнан Ӏамал-Ӏибадат йогӀуш ма ю боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь боху, оцу хьадисан улле вай хьахийча: «لا يجتمع في قلب عبد الإيمان والحسد». Цхьана лайнан дег чохь ийманний, хьагӀий гуллур ма дац боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу хьадисана, цхьана хьадисана юха вай Ӏамал йича, бусалба вежарий, вайн юкъахь вежаралла догӀур дара. Оцу хьадисана Ӏамал йича, вайн юкъера гӀийбат дӀадер дара, вайн юкъера мотт-эладита дӀадер дара, вайн юкъахь долуш долу девнаш дӀадевлла дара, цакхетамаш дӀабевлла бара, тӀаккха баккъала муъминунаш хила дӀахӀуьттур дара-кх вай. «إنما المؤمنون إخوة», АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, муъминунаш, уьш вежарий бу боху. А вай вовшех сакхталш юьйцуш, вовшех цхьаьнгара ледарло яьлча, и сиха яржа а еш, цунах доккха хӀума а деш, нагахь санна вай лелаш делахь, оцу хьадис, оцу аятана юкъа ца догӀу вай, бусалба вежарий. Ийман дина хила волуш шен вешина тӀаьхьаш дуьйр вуй, шен вешин сакхталш юьйцур юй вашас? Юьйцур яц. Цундела муъмин стаг, муъмин стаг, АллахӀ Деле, Делан Элчане везаш хила волуш волчуьнгахь цкъа а хир дац шуна нехан сакхталш йийцар, нехан хӀумаш дийцар, нахаца цхьаьна хьогӀ хилар. Муъмин стаг мила ву аьлча, иза ву-кх хьаставелла хилларг, эсала хилларг, кӀеда-мерза хилларг ву иза. Ийман дина хила болуш болчу нахаца, АллахӀ Делан лайшца кӀеда ву иза, цаьрца къинхетаме ву иза. «فجعل كبيرهم بمنزلة أبيه». Воккханиг шен да санна лору цо. Воккханиг шен да санна лору цо. «وصغيرهم بمنزلة بنيه». Шел жиманиг а шен доьзалхо санна лору цо, ларво цо иза. «والنظير بمرتبة أخيه». Шен хеннара волуш волниг шен ваша санна лору цо. Ай, бусалба вежарий, и хаза гӀиллакхаш хьовсийша, хӀо исламо вайна хьадуьйцуш хила долуш долу. Хьала воккханиг вогӀучун хьала айбалой, цуьнца хаза къамелаш дой, я вогӀучун некъ ца хадабора, тахана и гӀиллакхаш дӀадевлла. Ай, ца вай, хӀун дина Ӏадаташ ду уьш, Ӏадаташ дац, Делан Элчан гӀиллакхаш ду уьш, цхьамма хьаэцна ду и гӀиллакхаш. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьехна гӀиллакхаш дара уьш. «ليس منا», вайн Элчано аьлла, шех ма вац аьлла, «من لم يرحم صغيرنا». Кегийчеран царах къинхетаме ца хилларг, «ويوقر كبيرنا», воккхачун лерам ца бинарг шех вац ма боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела воккханиг лара везаш хиларе, жимачун къинхетаме хиларе, шен хеннара волуш волниг шен бусалба ваша лацаре, иза исламан гӀиллакх ду иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана гӀуллакхе шен цхьана бох эцна, шен ши сахьаби вахийтина хилла, цхьаъ воккха хилла, важа жима стаг хилла. И жима стаг маттана шере а волуш, тӀеххьаьлла а волуш хиларе терра, шаьш юхавеанчу хенахь, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш юхабеана хилла болуш болу некъ, Делан Элчанна дӀакхайкхо, цуьнга дӀа а волчу хенахь, жимахвега хьалха а иккхина, цо олучу Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта куьг лаьцна: «كبر، كبر», – аьлла-кх цуьнга. «Воккханиг хилийта виста, воккханиг хилийта виста», – аьлла. Цундела воккханиг лерар, цуьнан лерам бар, и хьалхаваккхар, тӀаккха цуьнан лерам бар, и ша дерриге исламан, вайн Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхаш ду уьш. Ал-муъмин стаг мила ву аьлча, «من أمنه الناس على دمائهم وأعراضهم», нах Маьрша битинарг ву иза, шегара цхьа а агӀо зулам даларх, маттаца хуьлийла иза, кегаца хуьлийла иза, я кхидолчу ямартонца хуьлийла иза, шегара цхьанне зулам ца далийтуш, бусалба нах а, адамаш маьрша дитинарг иза муъмин стаг ву. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده». Бусалба стаг и ву аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба нах а шен куьйгах а, шен меттах а маьрша битинарг аьлла. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь аьлла: «والله لا يؤمن», аьлла. Вай Делора ийман диллина ма вац. Вай Делора ийман диллина ма вац. Вай Делора ийман диллина ма вац аьлла, кхузза аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀагӀо еш АллахӀ Делаца. ТӀаккха сахьабаш цецбевлира, цара элира: «من يا رسول الله, Делан Элча, ахь кхузза чӀагӀо еш, ийман диллина ма вац бохуш хила волчу мила ву те ахь вуьйцург?» аьлла. ТӀаккха вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шех а, шен лулахой маьрша ца буьтуш верг а, и ву ша вуьйцург аьлла. Цундела, бусалба вежарий, и лулахой хьакъ а, иза вуно доккха ду шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и лулахой хьакъ а кхочушдинчарах дойла вай, вайна юкъахь жимма а, эшна а догӀуш хӀума ду иза. 10 сантиметр меттиг къуьйсуш, я богӀам лаьттах бен хӀокху охьа боьлху хила болуш бу богӀам, хьа а баккхий, сехьа баккха бу, хӀокхул сехьа баккха бохуш меттиг шу юьртахь. Эхь ду иза, хьа мича даьхьна и латта? Цхьа ма дац, схьа даьхьна а дац, я гӀур долуш дац. Муъмин стаг мила ву? التائب من الإثم والعصيان والفسوق. И ву-кх даиманна а шегара ледарло ма яьллинехь, сиха тоба а дой, АллахӀ Далла тӀевоьрзуш верг ву иза. Шегара цхьа Ӏеса хӀума даьллинехь, оцу Ӏесаллин тӀехь дӀа ца воьду иза. Ӏесалла, ледарло а вайгара ер ю, вайгара къинош девр ду. Вайгара къинош ца довлахьара-м, АллахӀ Дала вай дӀа а даьхна, кхинаш къа деш хила болуш болнаш кхуллур бара аьлла. Делахь цигахь дуьйцуш дерг кегий къинош ду. Даккхий къинош вай Ӏалашдала деза, кегий къинош вайгара оьгур ду. Амма муха къахьоьгу даьллехь а, сихонца АллахӀ Деле тоба а дина, юхане АллахӀ Деле гечдар доьхуш верг и муъмин стаг ву-кх. ومن هو مجتهد في بر الوالدين, и ву иза, шен да-нана реза дан гӀерташ къахьоьгуш верг ву иза. والجيران, шен лулахошца дика верг ву иза. والمسلمين أجمعين, муьлхха бусалба стаг а, цаьрца царна дика верг а, тӀаккха иза муъмин стаг ву-кх иза. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, тобанаш деш хила болуш болу нах а шена дукха безар гучудоккхуш: «إن الله يحب التوابين», баккъала а, тобанаш деш, шега гечдар доьхуш хила болуш болу нах а, иза ша и лайш шен дукха безаш ву ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ийман диллина стаг вац хьуна, АллахӀ Дела кхоьллина реза ца хуьлург, ийман диллина вац иза. Дагаца реза воцуш хуьлийла иза, я ша лелош хила долуш долу хӀуманца, я маттаца, шен къамелехь хуьлийла иза, Дела кхоьллина и реза вацахь, и муъмин вац иза. «ولا شكر ربه على فضله وكرمه وإحسانه», оцу АллахӀ Дала шена делла хила долуш долу ниӀматашна шукур ца деш, оцу ниӀматаш пусар ца деш хила волуш волу иза а кхоччуш ийман долу стаг вац иза. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, ша делла хила долуш долу ниӀматашна царна шукур дан дезарий, царна шукур, церан пусар ца деш хила волниг а, цуьнан шен оьгӀазло гучуйоккхуш: «لئن شكرتم لأزيدنكم», АллахӀ Дала боху, нагахь санна шен ниӀматаш аша шукур дахь, аша «Алхьамдулиллах» бохуш, шена хьалха шена хьесталуш, аша шена шукур дахь, ша шен ниӀматашкахь кхин са догӀур ду шу. Кхин са догӀур ду, кхин дукха ниӀматаш лур ду ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «ولئن كفرتم», амма шен ниӀматашна инкарло аша яхь, шен ниӀматаш аша пусар ца дахь, «إن عذابي لشديد», баккъала а шен Ӏазап чӀогӀа ма ду боху АллахӀ Дала. Цундела, я АллахӀ Делан ниӀматашна шукур дар, кхин хуьлийла иза. Газ хуьлийла иза, хуу хуьлийла иза, ток хуьлийла иза, я мел кӀеззиг хила долуш долу, вай до свалке дӀакхуьйсуш хила долуш долу, цӀена хила долуш долу рицкъ дуй, иза а, иза Делан ниӀмат ду иза, Делан оьгӀазло тӀеюьсур йолуш болх бу иза, вай хьалха ма хьехдара, вай сагӀанехь йоькъуш хила йолуш йолу пакеташ, эцна охьакхийсина со, сой хьежа ву-кх цига, хьажа волахь аьлла соьга цхьамма ала аьлла хьала а вахана. Цхьамма сагӀа хир яц те аьлла, и пакет хьуна елла, эцу чохь гречка а ю, эцу чохь шекар а ду, цхьа кийла далахь, мел далахь, эцу чохь дугу а ду. Цхьа стаг, цхьа миска стаг вузор волуш, цхьана кхаа-диъ дене ваккхавала там болуш, рицкъ ду-кх эцу чохь. И рицкъ дӀахьа а дохьий, цхьа хьайн дӀа а ца ло и цо, юха цхьанхьа подвал чохь муста долуьйтий, и тӀаккха вон хилла, ой, тӀаккха дӀакхуссу. Цундела иштта дӀа, цхьа муьтта дӀа а Ӏиттина, и рицкъ дитар иза АллахӀ Дала вайгара жоп лур долуш хӀума ду. Нагахь санна хьайн сов даьллехь, хьан кхечӀагӀо рицкъ долуш хьо валахь, хьайна делла хила долуш йолу пакет хьанна лур яра те алий, сутур хилий, муххале а. Цхьа миска стаг лаха а лахий, хе, до доьзалш кхобуш дуккха зударий бу юьртахь хӀусамдай боцуш. Царна дӀало, дӀакховде, цхьа стаг вузвар мел деза ду. Цуьнан совнаха вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман диллина ма вац цхьа бусалба стаг, шен лулахь волуш волу бусалба стаг меца вуй хууш, вуза а вуьзна, дӀавуьзна хила волуш волниг ийман диллина вац бохуш хилча, цундела вай хӀун дан деза? Вайн лулахь, ванахь, сом вуза а вуьзна, дӀавуьжуш.